Дороолорун күндү подписчиктар. Бүгүн эһиэхэ строительнай маҕаһыыннардаах бизнесмен убай туһунан сырдатыам. Уонна Евролайн эрэ буолбакка Матамир мототехника маҕаһыынын эмиэ. Бүгүн аһаҕас кэпсэтии подкаст курдук буолуоҕа уонна да тыаҕа тахсаммыт бултуохпут. Тохтоон, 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 тохтоон. Чэгитин куттан биһиҥҥитий уоннаттан дуоһуйа көрүөххэ буоллаа дии. Аскытын эмиэ хайаан биһин, бэлэмнэнэн биһин. Дорооболорун, бүгүн быллаан аттан биһиги аһаам өһөбүлээн атлаһар маҕаһыыммытыгар кэлэн турабыт. Бу маҕаһыын строительный магазин Евролайн. Ол иһин билигин аргаатык үөһээ тахсыахха уонна кыратык менеджердары хордуохха таҕыстыбыт. Оньоолка диэн мин туохтан дэриэбинэттэн кэлбит үһүбүн. Уола дьаамытта. Били жестко вопростарынан олох хабан биэрэппит. Аҕыс да тоҕустаах дьиэлээхпит. Ону улаана туох туохпун крышабын аайхын баар, оны төһө барар? Аҕыс да тоҕустаах дьиэ да? Аха. Фронтоммут үрдүгэ төһө буоларый? Оттон Примерно. 3 метр курдук. Фронтонун үрдүгэ 3 метр курдук да? Тахас булашын. Обычно дьон 2 метр эйин курдук мантыгадын. Ча 2 метр. Ча 2 метрынан ааха. Аҕыс да тоҕустаах да? Аҕыс да тоҕустаах. Так, оччоҕуна буоллаҕына... Оны төһө хаччы барарын этин ди. Бидди металлочерепица. Бидди металлочерепица ровно хөп буолар эбит. Оччоҕуна тоҕустуу ровно с запасом буолар. Аха. Баян били аҕас өттүнэн иттин дьэ ча биэһинни быгар булаа да. Ай, сөп. Аха. Хорошо. Онно миэхэ өссө туох нааданы? Мин холор тутууттан лоораах киһи. Мин бэм нар ити театрга инылаан тахыбыт киһи буоламмын оттон ити төрүчүт баһарсыбаппын диэбит курдук үһү манньабыт киһи. Водостоккутун сразу же мантан ылан барыаххытын сөп. Онно пластиковай, металл бар. А пластик тостаалар болу ди. Пластик үчүгэй. Гранлайн кене, оҕуй. Онтон тугун температурата минус 5 минус 4 спокойно тутугас. Оччо ханнык ордугуй? Меха металлический ордук. Ол бюджекеттен көрөн. Бюджекеттен көрөн. Олобура арый надежный хоҕус тимир бар. Хаар баттыырын иин тулуга, тулуга сонтуга. Ча давай тимир ааҕыха. Тимири дия. Уонна өссө туох нааданы кровля бар? Кровлягытыгар уонна үрдүгэр коньяктар бааллар. Да, бааллар да бааллар. Бэлэмнэр бааллар. Түөт араас дьүһүн. Аны холобура талбыт металлочерепицаҕа под цвет талан биэрэбит. С нахлёстом расчеттуут. Сөп, хорошо көрдүүппүт итинник курдук барын ылан ааҕан биэрэллэр. Этэргэр эһиги билбэт буоллаххытына бу өрүү механар хуруйан тахалар. Бу хас буоларый, бу төһө буоларый диэн да. Онтон манна биһи кэллэхпитинэ улаана менеджердер эмиэ сразу эһиэхэ тутатына ааҕан биэрэллэр. Хороор манна ыксааҥҥын проектаах кэлээн, онно проектаах кэлэн баран тугук менеджергэ туттурган түргэнник ааҕа Проектаах кэлэн өссө шөй ба, барыта көстөөчүр. Өссө шөй буолла дии. Оннотон туох-туох паарый биһиэхэ билин холобура. Хаамаммыт көрөбүт да. Өйдөннө дии. Ча бу мантыкайбын примерно хуоттаатыбыт дии. Ага. Хэп, онтон ол сыанатын ин манна уже тутатына билэҕит булла дии төһө буоларын холобура. Ча оннотон холор мин туохпун ча крышауну утепляй дихин баарым. Изоспаннар бааллар. Ага. Ити пароизоляция пулай. Пароизоляция, ветровлагозащита. Ага. Бу изоспаннар хамай, бу Гекса компания хамай үчүгэйэ акупрофтар бааллар. Аны тигere питтир. Холобура хеттон квадрат унагыс тыынча. Тоже был профессиональный. А, ол профессиональный. А то по утеплению барыха холобура. По утеплению, блин, пока что тух тесмалар баалар, технониколь, Кэллэ хаҥарды складка бар билигин. А бу технониколь бут плитный буолар дии. Плитныйдар баалар аа билигин. Аа, сөп. Кини буолла пока что складка бар, хаҥарды кэлбиттэрэ. Ааҕылланнар хаҥа приходтанна. Онно атыыга барыаҕа. Э, оны бу ааннарбыт эмиэ бааллар. Ааннарбыт эмиэ бааллар. Массив, межкомнатный ааннар. Онно под покраску уже бу хаамай бюджетный бар, холобура дьон хөбүлээн 2 тыһыынча. А, 2 тыһыынча биир мөһөх. Наличниктара короба ең холобура баар. Бу манна эбии булла Эбии булла. Бу полотнота Полотнота китинчи. Холобура Олох чэпчиге битте. Ата бу маспыт төһөни? Ити массив кене смотря от размера. Тоҕуһуннаах холобура хаамай аналаах бу. Отон тоҕуһуннаах аҕуһуннаах стандарт булла. Тоҕуһуннаах хаамай стандарт бу. Сөп сөп. Хорошо. Өйдөөтүм. Түк-түк-түк. Ол онно ол кровляларбыт бааллар да? Металлочерепица, профлист образецтары манна бааллар. Аха. Манан тутан хабан көрөхүн хөп. Толщината самый стандарт, нуоһула түрбэстээх. Бу стандартный Бу стандартный буолла. Сөп. Онтон туохпун мин холура обшивкалаах кэллэхпинэ обшивкабын ааҕан биэрэҕин да? Ааҕан ба. Ааҕан биэрэҕин дии холура. Төһө барарын. Түннүгүн иин кырдык көҕөртөн мин көрөҥүн да. А так ити дьон бөҕөтө хайыр хэп, но мин практика көрдөрөрүнэн сам заметил хэп. Дьон били түннүгүн аахпаккара расчеттур де сайдиҥын тугун очоруобуна тиийэр. Потому что ол били быһыллыбыт квадрат кусочега холобура атыһыга туттуллубат буолалар бу. Ровно ол иһин лучше көндөй бээтинэн ааҕаҕыт, ол уже запас эһи ханаар туохпа. Ровно оннук ааҕаргыт көнө болар. Будан ордук. Будан ордук. Ол иһин түннүгү иһин көҕөртөр Да, түннүгү улахан көҕөртөн аатта. А так эти панорамный түннүк бар в виде исключения. 2 метра. Отоло биир өттүн олох фахверк быллааны. Да, да, да. Оннугу вас уже учуту деп. Хорошо, онатан бу бойлердер эме эй елка мин конкурентларым болалар еппетти да. Мин эме бойлер алыбын да. Та бойлердер баалар эбит. Та мана хайбаппыт барды да. Ата халар керамогранит урар бар. Аняука диэн эме билбэт үһүммүн. Эми үтен анньан көрөбүн, как менеджера, хапта как профессионала, хап. Хайдах клейдиибини, туохтан хаҕылыыбыный? Мин стяжкам хатар уже. Уже билем это. Ага. Грунтовкалаан баран флизинг кнауф по. Хам еще. Флизинг кнауф де. Ага. Туох грунтовкатын туттавни? Крафер формула холура ханныгы хөбүлүгө бүкүнен yok. Укрепляющий ден бар, онна глубокого проникновения. Тоҕо мин грунтовка дейбин? Үшөтүк тутуарың келей. Оторут грунтовкаға кахайар Итинник дииллэр, ити мин хаама этэр рабочий тыллар. По технологии жигина грунтовка алныхтах. Ага, кристаллизация Хөп, онтон бу? Бу буллагына пленкалар, иин раз туққа туттулар, туққа. Урока, туққа параизоляция да курдук бассын хөп. Бу 200 микрон де? Ага, бу двухслойный болар кини. Икки хос барар. Ачана бу тох по отделке квартиры эме бу тохтарга эме баллар да? Баллар, шпатлевка, штукатурка. Самые такие ходовые, да? Да, самые ходовые бардалар. Все. Хорошо. Ой, елка, бу ме теплый дом турар да? А? Ну, елка, ме ке туна, мине метлы. Чал, давайте. Ачана биһи буллана өйдөннө манна хамай рабочий основной тухтар. Основной инструменттар. Ага, ручной инструменттар де. Уонна саморезтар бут, тоһолор бут эмиэ барыта бааллар да. Ага, бу образец курдук тураллар, а так самый обширный ток барыта базандан көрөллөр. Онно уже от 100 штук барытын үчү байтык үбэлээн тутулун. Бу мана холобура дьон тутан хабан көрөн биэхэ маннык курдук бар, мантан учут улахан, учут кыра индио курдук. Саморезтары дьүһүнэ маннык буолар эбит диэн визуально көрөргө. Ол иһин били снабженецтэрбит манна олох хайыы-хайыы кэлэллэр. Этэргэ дылы. Манна кэллилэр, ыллылар, бардым. Онно бардылар. Төһө бахта дьаллар диэн? Баалар. Баалар да. Этэллэр сразу улус стройтан кэллибит Онно хайыбыт. Хүбэлээн абалаан биэрэбит сразу. Онно объекпут бу бар. Бу, кстати, бу... Ымыл пруф. Ымыл пруф. Хаман Аллах. Хамай туттар. Бу манда электроинструменттар баалар. Ага. Кирен көрөккүн бисиэккүн Өйдөн Ча хорошо, билигин былааны биһиги этэргэ Евролайн основателин кытта хаһаайынын кытта Николай Егорович кытта тахсан кэпсэтиэхпит. Үчүгэй баайтык аһаҕастык. Ол иһин оттон дальше көрөн иһин батын. Көрүй. Бэлэн турар. Аха. Хайбити уһулабыт та харазу. Харазу уһулаанс. Аха. Николай төрөөбүт күнгүнэн Ок, тоҕо үчүгэй. Бүгүн төрөөбүт күнүм бу. 6 апреля. Улахан махтал. Наши. Куркабын. Аха. Киирэн олорохха. Онтон чэй диэххэ да. Аа, бүгүн ороон төрөөбүт күнүм. Хас күн буолла? 34 кырдьыы барда. Уу, эһэ ааспытыгар. Сэргибит киһи. Евролайн строительный маҕаһыын Евролайн хаһаайынын кытта Николай Егорович кэлэммин олоробун. Бүгүн оттон үчүгэй баатык чэй иһэ кэпсэтиэхпит дии. Оннук уонна миэхэ манна аҕыйах рабочий вопростардаахпын. Онуттан барыларыгар интэриэһинэй буолуо. Онуттан үчүгэй баатык олор ааран ырытыахпыт. Николай бээн ханта дьаҕаный? Ханна төрөөбүккүнүй? Мин Үөһээ Бүлүү Хоро диэн нэһилиэктэн төрүттээхпин. Оттон өбүгэлэрбит Далыр Трудовой диэн сиртэн төрүттээхтэр. Онно оскуолаҕын бүтэрбитин да? Оскуоланы Хороҕо бүтэрбитим. Аҕыс кылааһы, онтон Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрбитим 83 сыллаах. 83 сыллаахха бүтэрэн оччолорго распределениенан ыыталыыллар да хоту бараммын үлэлээбитим. Сыл курдук үлэлээн баран армия барбытым. Онтон армия бардын, армияттан кэллин. Онно холобура хайдах санаатай армияттан кэлбиккэр? Армияҕа туох оччолорго хайдах диэххэ армияҕа үчүгэйин үчүгэй гынан баран икки сыл арыы икки курдаатахха уларыйар даҕаны уонна икки сылгын арыы сүтэрэр курдуккун дии саныыбын. Олора билиҥҥи тугунан көрдөххө. Онно курдук дии. 16 сыллаахтан кэлээт ЕГУга киирбитим. Үрдүк үөрэххэ уже. Үрдүк үөрэххэ киирэн 5 сыл үөрэнэн 91-ге. Онно туох ЕГУга туох тугунан? ЕГУга саха тылын бүтэрбитим. Ээ, саха тылын дьэ. Саха тылын бүтэрэн баран Тыл үөрэҕэ дии. Тыл үөрэҕин бүтэрэн ровно дьэ били перестройка хаҕаламмыта, ыллыы-толлуу. Онно Нежданинское золото диэн көмүс хостуур фабрикаҕа үлэҕэ ыҥырбыттара. Онно онно же олор кинилэр же үөрэппиттэрэ. Онно үлэлии сылдьаран 95 сыллаахха тэрилтэбитин ыһан аспыттара. Тэрилтэбитин ыһан аспыттара, барыбытын таһырдьа просто таһарта аспыттар. Мин оҕо сылдьан өйдүүбүн этэ, оҕо 5 сыллаахха ваша онньуур да суох, туох да суох. Оччолорго туох да суох этэ. Өссө ити сылларга граница аһылыннаҕа дии. Ол хаҕана биһиги тон туох осаны крымчик кэмэ этэ. Туох да суох, хамнас суох, дьоннор ыйынан хамнас ылбаттар. Хамнаһы аһынан иин, таҥаһынан иин дьэ. Испииһэ куруйаллар да дэриэбинэҕэ. Испииһэгинэн аскын ылаҕын. Осаны ыарахан кэмнэр этэ. Ол уустук кэмнэргэ ровно ол таһырдьа быраҕыллан бараммыт тугунан дьарыктанабыт диэн. Мин ол кэмҥэ ровно экономический институту бүтэрэн кэлбитим. Оннуттан дьарыктаныахтаахпын диэн параллельно онон-манан дьоннорун дьарыктанан. Ол онно хас саастааххыный холобура ити били туох буолла? Ыһыллыы буолла? Ыһыллыы кэмигэр ровно отуччалаахпын. Аха. Эн былаан олох эрэнээһин бараһын дьаан олох үлэҕэр. Мин онтон бу көмүскэ иһин үлэлэһиэм диэн санаалаатым. Онтон бүтэһигэр ол ыһыллыы тоҕуллуу барбытыгар настрой ыһылла албыта атыннык бэйэбитин дьаһаннахпытына эрэ бу олоххо хайдах эрэ бэйэбитин саланыыһыбыт диэн. Иэдээн кэмнэрде. Ол баҕана уустук кэмнэр этэ. Онтон ол, ол ыһыллан баран дьэ таһырдьа быраҕыллан баран тугунан дьарыктаныахха диэн өйдөбүл киирбитэ уонна тонол бу бизнестэрин иһибин диэн индивидуальный предприниматель буолбутум. Аны сразу не отходя от кассы ыйыталаһабын хэп туох диэммин. Бу ол хаҕанааҕыны тэннээтэххэ уонна билиҥҥини санаатаххына предпринимателлэргэ төһө үчүгэй условиялар. Мин көрүүнэн хэп Үчүгэй курдук. Оттон били киһи бэйэтэ үлэлии сатаатаҕына холобура туох табыллар кыайан Оннук буолла. Билигин эппиккэ барыта иһин орун оннун булла. Билигин дьарыктанар киһиэхэ баҕалаах киһиэхэ үлэлиир киһиэхэ барыта баар. Биһи аҕана оччолорго чэ биир хааны улахан ыарахан бюрократия диэн баар этэ. Киһи аҥардас индивидуальный предприниматель буоларгар ыйы-ыйдаан документ сысар этибит. Онтон билигин холура Любой банга эрийдин кинилэр эйиэхэ аҕыйах чаас иһигэр уже ИП оҥоро сылдьар. Уонна чон бастакы ол били стартовый хаччы диэҥҥэ 400 бырыһыаҥҥа годовых харчылан оннук үлэлиир этибит. Ваше жесткое Сүүс бүөн бырыһыанадан көрүҥ билигин холуур. Билигин хүрбэ бырыһыаналары олох күүстээх толкуй буолаллар дьэ. Холобур оччолорго. Онно ыарахан кэмнэр этэ. Онно эппиккэ ол бырыһыаҥҥын төннөрүөххүн наада, сүүрэҕин көтөҕүн түүннэри тууйбакка сүүрэр көтөр этибит. 405 бырыһыан диэн олох айку айка. Билигин хүрбэ бырыһыан буллаа дии. Максимум хүрбэ биэс сүрбэ диэт. Өссө ол мин киһиттэн ылбытым. Баан киэнэ баантан ыларга өссө ыарахаттар бааллар этэ. Баан мээнэ биэрбэт этэ, ону олор биһиэхэ тохпут да суох буолуо холобур. Дэриэбинэттэн кэлбит дьоннорго холобур мин ийэм аҕам ийэм повар, аҕам биригэдьиир холобур онно ийэбиттэн аҕабыттан холобура көмө көрдөөбөт да этим, үөрэнэ да сылдьан көрдөөбөт этим. Төһө кыалларынан бэйэм көмөлөһө сатыыр этим. Онтон чэ ол хаҕалаан бастакы бизнестен оттон оччолорго хас договор түһэрсээри гыннаҕыҥ аайы холобур билигин онлайн ол поставщикын кытта көссүбэхин даҕаны онлайн оҥоро олорон мантан Москваҕа көтөн тиийэммит Новосибирскэ көтөн тиийэн оннук этэ онтугата суох кээн табыллыбат Онно эмиэ расход бэйэтэ. Онно ороскуот аны кимин билбэккин хайдах туох тэрилтэтэ эмиэ биллибэт оччоҕо оччолорго оттон били Хатаан киһи бэрэбиэркэлээбэт олохаҕына. Баран көрсөн кэпсэттэххэ биирдэрэ диэх курдук. Көрүөххүн наада бу маннык онно дьэ оччолорго да бааллар була. Арааһынай дьэ били албынныыр албын көрдьүн дьоннор. Тэрилтэ буо араас тэрилтэ буо баар этэ. Угаайыга киллэрэр. Кырдьык ону кытта тэннээтэххэ билигин киһи статистикатын хараазы билэр дии. Холобура поставщик тугунни төһө сүрдүүлээбитин хайа. Билигин бартын бирибеккилигин бу онлайн киирэн көрдүҥ, регистрациятын көрдүҥ, налоговойга выпискатын көрдүҥ, судебный делаларын көрдүҥ, барыта тахсан кэлэр. Төһө иэстээҕэ, күүстээҕэ, отзывтарын көрдүҥ, кимнээх үлэлиилэрин көрдүҥ, көстөр. Даҕаны билигин даҕаны бааллар холобур. Тоннеме бааллар кутталлар. Относительно туох була. Билигин үлэлииргэ олох үчүгэй кэм кэллэ. Оннук. Чэ биһигиттэн бу тэрилтэҕин бу уже арыйын туһунан кэпсээтин дии. Ол били туох ханааттан кэлбиккин бу холобура. Бу Евролайн диэн оттон бэйэтэ хаһан основайсы гыммытай? Евролайн диэн бастаан хаалыырбытыгар Штора тигэр этибит. Түннүк штората. Штора штолин маннык туохтары арааһынай туохтар туохтар түннүк хабыытын бастаан оҥоруутунан дьарыктаммыт. Тоҕо диэтэххэ куоракка биирдэ оннук тэрилтэ суох этэ. Бу бастакы ниша Ити хас сыллаах буоларый? Тоҕуһун почти тоҕуон биэстэн диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ куорат иһигэр боростуой маннык хабыылар этэ оччолорго. Онтон эти арааһынай жалюзилар, арааһынай туохтар чоҕуннуктар аҕалан бэйэбит манна сыах арыйбыппыт кыра арыйбытым уонна онно оннук оҥороммут бастакы үлэбит оннук хаҕаланан барбыт. Онтон мебель арый улаатан мебель оҥорор буолбуппут. Онтон олох бастакытыгар ити тоҕуһун өссө биэс сыл иннинэ өссө кыратык тугунан дьарыктана сылдьыбытым. Стартовый хаччыбыт кыра буолла. Онно били граница аһыллыбытыгар Москваҕа туох диэн ити атах таҥаһа таҥас-сап аһыллыбыта. Уонна Кытай аһыллыбыта, Турция аһыллыбыта. Мен Турцияттан бараммын оччолорго тугу аҕалар этим? Хаһаайыстыбаннай материал. Хаһаайыстыбаннай материал аҕалар этим. Инньэ гынан иһин бастакы стартовайбытын оннук аҕалаабыппыт. Уже уверенность онно киирэн да? Туох да суох була. Тоҕо оннук сылларга дылы почти Оннук була. Бу туохха сэбиэскэй кэмҥэ барыта дефицит, барыта туох этэ. Норманан Уочарат барыта туох. Халбаһыга уочарат, килиэпкэ уочарат. Ыарахан кэмнэр була ол кэмҥэ. Иэдээн. Онтон дьол хаҕалаан кэлин арый кэҥээн хоту маҕаһыын арыйбытым. Эбээн Бытантайга продуктовый уонна туох диэн мини-маркет курдук туох баар хаһаайыстыбаннай, строительнай, продуктовый маҕаһыын. Уонна онно тутуунан дьарыктаммытым. Оччолорго Тутуунан диэн холобура тугу тутар этигитий? Тутуу тутуунан диэн тутуу материалын антах били тендеринэн поставкалыыр этибит. Материалын. Спортзал туттар, тутуутун материалын илдьибиттим. Школа, поликлиника, титинник үлэлээн антах бутан элбэх элбэх объектар туттарбыппыт. Онно Иван Егорович Горохов баһылыктаан олорор кэмигэр. Онно төлөбүрэ, конечно, сразу буолбат этэ, хороҕор Кэтэһиилээх маныылаах. Кэтэһиилээх үстүү сыл иһин буолуммут биирдэ төлөһөллөр этэ. Олобур. Вопрос конкретный. Бу Евролайн маҕаһыыны арыйаргар уонна туох санааттан маннык маҕаһыын арыйбыккыный? Оттон бу тутуу материала бу холобура биһиэхэ олох аҕыйаҕын сибээстээн көрөммүт. Холобура бу дьоҥҥо-сэргэҕэ элбэх араас көрүҥүн тутуу материалын көрүҥүн аҕалаары диэн өйдөбүлтэн маннык тутуу материалынан дьарыктаммыппыт. Уонна мин биир тугум диэн холобура төһөннөн элбэх маннык маҕаһыыннар аһыллаллар, оччону конкуренция үөскүүр. Конкуренция үөскээтэҕин хыына түһэр. Урут сэбиэскэй бириэмэҕэ хайдах этэй? Биир маҕаһыын аһылынна, ол кини эппит сыанатынан Олоробут. Холобур. Мин биир тугу кэсиэхпин баҕаран холобур 91 сыллаах эбит. Ити студенныы сылдьааран бачыыҥкаларынным эрэ. Ити ким диэн маҕаһыын баар. Молодежный диэн маҕаһыын баар. 1001 диэн маҕаһыын аттыгар. Онно арай хаас уолаттары кытта кэлэн көрбүппүт. Арай үчүгэй бай моднай ба кожаная бачыыҥка турар. Ону тыылаһарыммыт маны маны атыламмат этилэр. Ну хайдах ылабытый ону эт туттараҕыт, төһө киилэ эт туттараҕыт. Уонна бу хынатыгар ылаҕыт. Аһынан хаччынан иин ботах. Хуох хаччылаах. Ону таһан өсөөн эт аҕалан туттарыахтаахын ону куобах этэ диэн эт аһаатар. Ону биһи тоҕун биир сыллаахха били госпрактика тоҕун сыллаахха госпрактикатын бараммыт Верхоянскайга ровно куобахтаан аҕай кэлбиппит. Ол куобахпыт этин халааскатынан соҕон кэлэммит. Студеннарбыт була. Аҕалан туттарабыт хаста куулу Оннук хас да куулу көйдүллэр. Хас да куулу туттараҕын, аны чэпчэки бааһыына алаллар. Иккин ол хаппушкаан онтон ыарҕан баһыгын аҕатыылаах. Олор онно онно улахан туох өйдөөн хаалбыппын. Хайдах маннык диэн бу маннык буолуохтаах булабыт. Оннук. Рынокка холура атын тас дойдуга сылдьан көрдөхпүнэ холура 91 сылтан кыраныысса халлаан киирэн барбытыгар Ити Турцияҕа да буоллун, Кытайга да сылдьан көрөҕүн холобур онно открытай, барыта открытай була. Холобура рынок туох буолуохтаах диэн өйдүүбүт. Холобура бу туохха холобура бу наадыйар киһи кэллэ ылла. Барда. Бу дии туттаары гынным, холобура бу материал кэлэн. Куһаҕан эбэт оттон мин туфля ылы тиийэн бараммын оттон дөссө атлаһы атлаһан бараммын дөссө эт туттарыахтаахпын диэн обязанностен наһаа туох дии. Урут оннук практика баар этэ. Ити эбискэй кэмнэргэ оллаа. Сөп. Иэдээн кэмнэр эбит. Оннук. Онтон ол онно уже токкуйдар эмиэ киирбиттэрэ да бу арыйаргар. Аа, токкуйдаан көрөн бараммын холобур маннык арыйыахха наада эбит. Онтон үргүччү хас да маҕаһыын аһыллыбыта, туу материалынан элбэх көп буолла. Инньэ гынан конкуренция эмиэ бар бо. Билин билин да конкуренция күүстээх. Ол сыананы син биир холобура ити завод сыанатыттан биир прямой заводтан олоробут, ол иһин били завод сыанатынан баара суоҕа этэ уон сүүрбэ эрэ бырыһыана биллэр. Хороҕун даже киһи эппэт даҕаны. Мин хорох товардарым холобура ити маҕаһыыммар туох дии. Били рабочай эрэ туохтар товардар. Били баар буолуон наада, баар буоллаҕына биирдэр эн онно комплектующий атылыгын диэбит курдук. Оннук. Оннук эмиэ эһиэхэ баара буолла дии. Оннук баар буолла. Эн бэйэҥ оттон билигин дьарыктана сылдьар киһи бэйэҥ билэҕин бу. Оннук бу. Эн маҕаһыыҥҥа хаһан арыйбыккыный? Балтараа сылын ыраатыр. Балтараа сылын ыраатыр. Оннотон туох били кыһыйар аайытын тоҕо мен хүрбэ бырыһан оҥорботтор. Эбэх ба тугу атлаһабын атлаһабын. Хүрбэ бырыһан оҥоруохтар иниин нормальный маҕаһыыннар диэн иртим. Аны билигин ханаатахха ынырга охсуулаах. Уонна бырыһан оҥороргор олох вообще олох туох. Аны товаргар барытыгар буотах антын. Оннук буол үлэһиттэргэ хамнас төлүөххүн наада, нолуоккун төлүөххүн наада. Элбэх туох элбэх була нолуогу. Ото холобура бу минэн ыһыанаҕын эрдэттэн уже изучайдаатахпыт тэрилтэбитинэн дьон айаһынан чэпчэки дьэ. Аны бу билигин ити мааҕын ыйыппытын дьэ бу помещение кимиэнэ диэн дьэ. Онтон бу эн аренда төлөөбөт буолаҥҥын арыйыһынан чэпчэки буола дуу или хөпкө поставщиктар булаан дуу? Оннук холобура арендаҕа олорор киһиэхэ конкуренция ыарахан. Арендатын төлүүн наада уонна конкуренцияны кыайымыан сөп. Ол иһин барытын туохтаан тураҥҥын туора именно бэйэҥ кэлин буолуохта. Оччоҕуна конкуренцияҕар оннуттан бу били рынокка рыногыҥ диэн күстээх киирсии. Ол киирсиигэр эн тулуйуоххун кыайыаххын наада. Тэҥҥэ сылдьыаххын наада. Оччоҕуна эрэ эн хайдаҕын үүнэҕин бол. Оннук бу. Кэллэхпинэ наар өрүү очередь буолар дии. Менеджердэр оттаан биэрэллэр, хайаан биэрэллэр. Онуттан эмиэ хата иһин түргэн буоланнар киһи киирэн атлаһар. Онуттан мин эмиэ инник результатка үлэлиибин. Николай Егорович эмиэ мииттэн поддержкалаан атлаһаргар улахан күүстээх махтал. Өрүүнаар. Мин былаан эмиэттэн эйииттэн атлаһабын, но мин поддержкалаан бодах буллаа дии. Миэхэ былаан удобный этэргэ дылы. Барыта бар, манна кэллим атын бу снабженецтерим хайыылар буллаа дии, кэлэллэр дии. Кэлэннэр лучше манан мантан алаллар барытын. Самаре сразу мантан тутатын алаллар ити Мылпроф, Изоспан, надо буллан утепление, холобура түннүк даҕаны эмиэ баар батта дии. Вот ол иһин Төһө кыалларынан төһө кыалларынан кэлбит клиент бу барытын наадалааҕын ылларын курдук материалы аҕалаат. Ону тэтэннээххэ мен ари узконаправленный хос. Отон ити сантехника. Эн бу хаҥа аҕалаатаҕын дии. Барытын инникитиэр була. Аннык ба. Эһиги эдэр дьоннор билигин күүскэ хамсаныаххытын, бу үчүгэй кэмнэргэ билигин күүскэ үлэлиэххэ наада. Хайдыаххытын наада. Онно таһаамай тугум диэн, сүбэм диэн тон кыраттан чаҕыйбакка иннигит диэки күүскэ туруорбут сыалгытын олох ситэр курдук быраатыаххытын наада. Оччоҕуна барыта кэлэн иһэр. Оннук. Эпикалы үрдүк ыларбыт да көрө сылдьаллар. Көмөлөһөллөр, өбүгэлэрбит күүс-көмө буолаллар. Оннук буоллаа дьэ. Онтон бу ити ыарахан кэмнэр кэпсэттибит дьэ. Таһаамай биир өйдөөн хаалбыт ыарахан кэмҥин кэпсиэн дуу? Ыарахан Биир олох хаамай ыарахан кэмҥин. Онно толкуй киирбитэ. Ыарахан кэммит диэн улахан уҥа улахан баһаар буолбут. Склаппыт бүтүннүү май Бу уҥа Уҥа Онно улахан элбэх хоромньу тахсыбыта. Ол хорумньу кэнниттэн бу доҕотторбут, атастарбыт үрдээн көмөлөспүттэрэ. Кинилэргэ махтаныахпын баҕарабын. Бу бииргэ бизнеспитин аҕалаабыт уолаттар кэлэннэр аба түһэннэр бу туохпутун барытын кырааскалаан оҥорон бу барыта хапхары улаабыт. Барыта умайаабыт. Таһа барыта. Ону барытын кырааскалаан оҥорон Олох төһөлөөх күүстээх ущерб буолбута мин холобура өйдүүбүн билэбин уже. Ынырыктаах туох буолбута, олох манна квадроцикл буолмайбыта. Ол сүүһүнэн квадроцикл, сүүһүнэн снегоход, ону просто погрузчигынан ылан тиэйэбит таһааран мусорга быраҕааччы. Онно хайдах баар күүс суох ылбыккыный холобура олоҕун тухары муспут тугун буоллаа дии, табаарым буоллаа дии. Ону холобура хайдах кимнээх көмөлөспүттэрэй уонна бэйэн хайдах ону күүс ылбыккыный? Оттон итиннэ хаамай отон бу доҕоттор атастар көмөлөрө ханаалара күддэ күстээх бөҕөх тугу биэрэллэр. Олора бу манан олох бүппэт диэн баран иһэҕин. Хайдан өссө хайдыахтааххын диэн Ол онно аҕыйах ылааста барытын тэҥҥэ. Ону мин маннык ыллым. Холобур ити туох эрэ буолар түгэнигэр, ол аата бу атынынан ылла диэн. Холобур бэйэбин эмиэ ылыаһым эбит. Эбэтэр итинник түгэҥҥэ холобур наһаа чаҕыйбакка, санааны түһэрбэккэ оннук бэккэ ыллыа. Главное санааны түһэримиэххэ. Онно күүскэ тон. Үчүгдүк хайаан бар. Главное үлэлиэххэ наада. Наһаа түһэрбэккэ үлэлиэххэ наада. Оччоҕуна барыта табыллан кэлэн иһэр. Олоо үчүгэй иһиттигит да хайдах курдук күүстээх туохтан улахан биһи убай бизнесменнарбыт күүс ыланнар дальше тостубаккалар үлэлииллэрин. Ол иһин оттон бары инник буолуохпутун наада уоннаттан миэхэ эмиэ туох буолар. Пример буолаҕын итиэттиэр холобура да. Итинникке орох дьон билиилиитин ыһыктан кэлиэр. Элбэх киһи ыһыктар. Холобура тоҕуһун бырыһан ыһыкталлар ол холобура дии. Оннук олох ыһыктыбакка анаатын биэрбэтэххитинэ бартан орун оннун булар үчүгэй буолар дии. Сөп. Оннук курдук бу оттон ыарахаттарбытын кэпсэттибит уонна бу аллара эн бу Мотомир диэн эмиэ иэнэ дьэ. Уонна мин көрөрбүнэн бу дыгыҥҥа эмиэ мин бэйэм уолаттарбын поддержкалааччыбын, спонсордааччыбын, ону Мотомир диэн өрүү көрөөччүбүн эмиэ. Онотон эмиэ ити благотворительность өттүнэн көрүүгүт эмиэ туоһуос буолааччы. Благотворительность буола да бу спонсорство булла дии. Спонсорство, благотворительность, биһи манна биир бириэмэҕэ ыарыһахтары кытары, инбэлииттэри кытары туохтуу дьиэппит. Аны мин бири харазы кыратык перебивайдыбын да. Урут били студенны хиддэмин ыйыталаһабын. Ити били намҥа хиддэмин. Бу Колмилайан тоҕо көмөлөһөллөр да бу спортсменнарга диэн ыйытык биэрдэм дии. Тоҕо диэтэргэ ити налогтан минустанар диэн. Налог төлөбөттөр чаа диэн. Онно хайаабытым. Оннук буола да дии саныым бу. Онто бэм кэнники ипи буолан бараммын ыйыталастан. Оннук та диим бу. Эс бүтэр хадда булдум. Хаддах да оннук налог аҕайаабат. Налог да туох аҕайаабат. Эн бэйэҥ хачыгын биэрэҕин. Бэйэм хачыгын маннык ис дууһаттан ылаҥын биэрэн биһэ. Холобур, онно нолуокка эйин туохтаҕыный. Холобур, мен бу умайбыттаахтарга хас да көмөлөһөрүттүм. Дьиэлэрин умайбыт эдэр ыалларга. Ити спортсменнарга наар көмөлөһөбүн. Раз бэйэм биир дойдулаахтарбар даҕаны ыһыах буолла даҕаны итаҕа 17 сылтан оччолорго даҕаны өй-санаа өттүнэн сүүрэн-көтөн көмөлөһөр этим. Онтон бу ипи буолан бараммын материальный көмөлөттүм. Уонна элбэх буолар. Биир ыарахаттардаах дьоннор кэлэ тураллар, биир тонну быһа гыммаккын. Оттуган һэн биир тугунан эрэгийэн кэлэр диэн. Хин бир кэлэр аха. Наһаа үчүгэй олох. Оннук, ону эдэр ыччаттар эһиги итини эмиэ практика маннык ылаһа диэххитин наада, көрүөххүтүн наада туох ити көмө көмө иһин биир ханан эрэ эргийэн кэлэр. Кэлэр. Оннук. Уоннатан биир сүбэм диэн туох бу биһиги холоро бу бэйэбит эрэ оҥоробут дии саныыр эмиэ кыра туохтаах буолуо. Тоҕо диэтэххэ мин маннык дии саныыбын. Холобура бу өбүгэлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһээлэрбит, эбээлэрбит син биир анараа дойдуга сырытталлар. Кинилэр күүс-көмө буолаллар дии саныыбын. Кинилэр эмиэ көрө-истэ сылдьаллар. Кинилэр санаалара, туохтара син биир баар дии саныыбын. Онтукаҥ ити хаамай итини миэхэ иһдьиэххэ наада, тоҕо диэтэххэ ити биир сүрүн туох буолуон сөп. Бу дьарыктанар дьарыктанар дьарыккар, олорор олоххор, бу оҕолоргор, сиэннэргэ диэн курдук салгыы хайдан барарга. Оннук. То онно аргаадык аллараа түһээдэр бутту. Аллараа түһэммит көрүөххэ. Аха. Николай Ивановтан өссө Покровский тракка туохтаахын маҕаһыыннаахын дии. Покровский тракт пятый километр Евролайн маҕаһыын бар. Ол эмиэ улахан дии. Строительный маҕаһыын это мен бачча курдук. Ол эмиэ бэйэн зданием буолар. Ол бэйэм зданием. Ол үчүгэй Мин оттон инник уровеньга тахсам диэн хайыыбын эмиэ. Хас куорат хас өттүн ылыахха наада холобура анараа өттүгэр Наһаа үчүгэй холобура анараа өттүгэр сылдьар буллаххына холобура биһи анараа өттүттэн ылыт бу өттүгэр ылла бу өттүгэр. Били дьон бириэмэтин үүйэригэр үчүгэй буола. Хас точканы арыйар дьиҥэр ордук. Тыалар төһө кэлэн элбэх талалларый? То тыалартан тыалар хуол аһылына даҕаны кинилэр сүрүн покупателлэр кинилэр. Тыаларга хоту билигин бу хаамай зимний кэмигэр хотулар күүскэ сылдьаллар. Билин бу хуол хабыллы иннинэ дьэ бу тиэнэллэр аҕам сыалай полупрысывынан кэлэннэр тиэнэн бараллар. Хоту осон сүрүннээн администрациялар дылаллар, улуус нэһилиэктэрэ, чааһынай бу дьоннор. Хотулар маладьыастар эди олох. Билигин бу хуоллары кинилэр кинилэр хуоллара тухпа. Аҕыйах. Икки аҥаар иһигэр успейдыахтарын наада. Олох ыарахан эмиэ туохха ыарахан условия условиялар олор. Мен урут ол хоту дьарыктанарым хаҕына эмиэ ону билбэккэ билэбин. Бэйэм урут перевозканан эмиэ дьарыктана дьыбытым. Урут биэс КАМАЗтаах этим. Онон таһаҕас таһар этибит. Олох эрэй бөҕөнөн тиийэҕин. Эрэй бөҕөннө оччолорго уолу да оҥорботтор. Уолу бэйэбит почти тыыран барааччыбыт. Хаҥа дьылга холор хаҥа дьыллааҕы астарын үөллэрин. Ол хаҥа дьылына ким да бир да дорожник уола анньыбат. Ол Ураллар, КАМАЗтар бэйэ-бэйэлэрин сосуо-сосуо уола тилэн айанныыллар бу. Бу оҕоҕо да? Бу оҕон аллаах подростктарган аллаах. Бу мантыкаҥ хин туохтаах күүһэ уоҕа сөп бу манна олаана передний колесо менеджердер хохтарда менеджердер Бу оҕолоргон аллаах ти. Бу оҕолоргон аллаах. Мантан ити таһадьа турааччылар улахан квадроцикллар бааллар. Ити улахан профессиональный Бу билэпиэттерге дылы. Бу великтер эмиэ араас көрүҥнэрэ бааллар. Мотоцикллар эмиэ араас көрүҥнэрэ. Сөп, сөп. Уонаттан өссө манна эмиэ бу боппуруостарбын умнубаккына урун ааспытым. Уоссанан бу олоххор кимиэхэ махтанан этэй? Оттон бастатан туран төрөппүттэр бар бу. Кинилэр үчүгэй иитии, үөрэх биэрбиттэригэр Уонна там биир хаамай туох доруобуйа биэрбиттэригэр. Киһи доруобай буоллаҕына тон эпикилла барытын бэйэҕиттэн тутулуктаах диэн. Өйдүүбүн. Оннуттан бу хаамай бииргэ үлэлиир хамаанда бар. Үлэһиттэрбэр махтаныам этэ. Кинилэр бу күүстэринэн бары биир хамаанда буолан үлэлиирбитигэр. Биир хамаанда буоллахпытына эрэ кыайабыт. Оҕотох киһи эппиккэ тууда кыйба. Онтон ити эргитэн аҕалыам. Холобура ити уруккуну хылга ити умайа сырыттын. Холобура дьэ онно эмиэ оттон үлэһиттэ хамаандалаан үлэһиттэрдээн буолуо дьэ. Онно оттон төһө элбэх дьон барбытай кэлбитэй? Хуох ол кэнниттэн улахан барыы хуох этэ. Ол кэнниттэн барааччы диэн бэйэлэрэ били семейнэй балаһыанньаннаан иһин барааччы бар. А так основной косяк им би бары үлэлии сылдьаллар. Олох оттон этэргэ дылы күүскэ эйиэхэ итэҕэйэллэрэ бэрт буолан оттон хааллахтара дии. Оннук бу. Оннук. Онтон бэйэн бу бизнесмен кытта олох эттэххэ Олоххо көрүүн хайдаҕый? Бу киһи курдук буолбакка, олох бизнесмен курдук маннык предприниматель курдук көрдөххө олуура. Олоххо көрүү диэн эпикке ыллытын билиҥҥи кэмҥэ тохтоон хаалбакка олох хаамыытынан хайдан иһиэххэ наада дии саныыбын. Холобур, тугу эрэ иһитистим диэн булбакка, ол иһитиспиккиттэн өссө өссө дальше дальше баран иһиэххин наада. Олох хаамыытын кытта тэҥҥэ барсан иһиэххин наада. Диэн өйдөбүл бар. Вот. Сөп. Ачча булту барабытта. 9-го, 10-го. 9-го, 10-го баран кэлиэххэ, манна чугастыы квадроциклларынан тон баран Мощный. Үүтээн иһин барыта баар. Барыта баар. Дурдабыт барыта баар, дурдабытын соһон киллэрибит уонна туруорабыт ханна. Оттон мин наһаа олох курдук били булчут иин бодохпун сөп хаҥа чугаһаан эрэбин. Оте ону Мөҕүллэ абы полойум була тиийэн. Онно туохтааны туох просто бириэмэтигэр туох тахсан бултаатыҥ дебит. Та бу булкан аллаах эмиэ. Туохтар эмиэ бааллара бүтте. Чук-чук-чук-чук. Уран. А так булт диэн саха киһитин оттон биир туга булла билиэппиккэ Оҕону иитии воспитание биир көрүҥэ диэххэ сөп. Миин оҕом аҕам кыра эрдэхпиттэн илдьэ сылдьар этим онньо гынан маннык тыаҕа сылдьан холобура Чэ маннык случайга кини основной сүрүннээн иитэр. Били туох эмит буолар түгэнигэр эн выживайдыахтааххын дии. Ыарахан түгэҥҥэ эн сытан олорон хаалыахтааххын, ыһыктынааһыахтааххын. Холобура ханна да буоллун. Ыарахан кэмҥэ түбэстэххинэ, холобур ол тоҥо-хата сылдьаҥҥын бэйэҕин бэйэҥ аскын булунан, эппиккэ уоккун оттон, хоно иһиргин. Оҥостон диэбит курдук. Уонна интэриэһинэй ба. Мин өрүү наар бултаан кэлэн истэхпинэ бу бизнеһим өттүгэр тугум барыта табыллаах буолар. Онно били уолаттар этэллэр ити байанайын биэрэр диэн. Оннук интэриэһинэй ба. Хас кэлэн истэҕим аайы наар үчүгэй ба контракт баттаммыт буолар холуура. Туохпут эрэ хатаммыт буолар. Ити Интэриэһинэй ба. ити биир туга мин санаабар ити өбүгэлэриҥ. Өбүгэлэр диэн ити дьиҥэр мараабы дьоннор буолах. Кинилэр, конечно, утуйа саталлар гынан баран хим би көрө айаллар. Кинилэр көмөлөрө күстээх диэн. Олор мин бу урут эдэр дьон онну санаабат этим, кэлин сааһыран баран. Итини наар саныыбын. Кинилэр бу бэйэм эрэ күүспүнэн диэн буолбакка, конечно, бэйэм күүскүнэн үлэлиигин гынан баран бу хим bir үөһэттэн туох баар. Чэ, оччо уонна бултуур аалабыт да. Чэ, бултуурбутун көрөөрүн. Чэ, бу Николайга кэллибит. Бу паруска. Билигин була манна малларбытын сүөкэһэн бараммыт хайыахпыт. Ити биир массыынанан барахпыт. Оттон Николай бээн хоббин бу булт буолар буоллаада. Хобби та араас буоллаады. Аха. Булт алтын айылҕа хиннемахан диэн түрүн түрүн тохпуппа. Ханна да жиыппыт иһин. Так сүрүннээн биһиэнэ путешествие семейный. Дойдуну кэрийэрбитин сөбүлүүбүт. Уопсайынан онтон тахса дойдуга сырыттым. Араас дойдуга. Антарктида, Антарктида пока. Араас Ити хас саастаахыттан күүскэнник холура атын дойдуларга сылдьан киирэн барбыккытый? Ото дьиҥэр туох буолла били оҕо сылдьаран мин мечтайдыыр мечтаң ханна атын дойдуну көрбүт иһин киһи. Ол мечтаны көрөн Били илдьиэххэ сөп диэбит кэмҥэ били отпускайдаахха возможность баар буоллаҕына баран иһэбит. Оннук оттон мин эмиэ биир бэйэм тус мечтам диэн сири дойдуну барытын кэрийэргэ диэн эмиэ. Аа дьэ үчүгэй баҕайы туох. Ону араас дойдуга араас дьону кытары алтыһан араас сири-уоту, араас культураны көрөҕүн. Холобур Ким бир билбэтинэн хайдар дьэ. Оннук буолла. Холобур мин өссө оҕобун илдьэ хатыыбын. Оҕолорбун сиэннэрбин иҥин ардыар кыбыта хатыыбын. Бары улахан уолаттарым оҕолорум кыргыттарым дьаһаллар балади. Улахан оҕолорун хастаахтарый примерно? 36-лара. Эмиэ бизнесменнэр. Эмиэ биир уол туспа бизнестээх, биир уол миигин үлэлэһэр. Таҕалартан көрөн эмиэ пример ылан дии. Кыргыттар буллаҕына биир кыыспыт улахан кыыс туохха Якутэнерго ГРЭС два диэн барбыт ити үөрэх онно отдел начальнигынан үлэлиир. Ты мин оҕом эмиэ улааттаҕына бизнес өттүнэн барар эбит буоллар димэм эмиэ тус баҕа санаалаахпын. Атын дьиҥэр бизнес ол биһи баҕабыт атын кинилэр бээлэрин хаамай туохтара буоллаа дии. Туохтарын көрүөххэ наада, интэриэстэрин бэһэт көрүөххэ наада. Хаамай сүрүн туохтан олоххо били оҕону олоххо бэлэм гына иитэ сатаан. Иннэ дьиҥэр футбол оҕо, конечно, спорт иин ити дьахай көмөлөһөр. Спорт диэн оттон били эпитил туохха иитэр була. Воляҕа иитэр була. Оннук буоллаҕа дьэ. Оны мин уру эдэр дьарамын сүүрэр этим. Хайыһарга да сүүрэр этим. Уонна уһун дистанцияны сүүрэр этим. Такылгаска да сүүрэр этим. Эдэр дьарам барытыгар Оннукпа. Хаамай тоһуун сүүрүүбүттэн биһиэнэ туох Хоҕучай Бүлүүгэ Хоҕучай диэн баар. Истибиккит Мин истибэтим. Бүлүүттэн бу туох диэккэ кэлиигэ били туох кэмигэр ыраахтааҕы сэриитин кэмигэр Сэбиэскэй былааһы олохтооҕун кэмҥэ бу сэттэ комсомолеһы били өлөрбүт сирдэри Бүлүүттэн 4-5 километр бэттэх Онно памятник баар Хохочой диэн сир аата. Хохочойго бандьыыттар ол эттэ эдэр баҕа уолаттары кырган аспыттар. Тут сэймэктээн өлөрбүттэр. Ити 1922 сыллаах. Ол онно сылай били урут сэбиэскэй кэмҥэ туох оҕону оҥорор Мин шиша бүлүүгэ үөрэннэҕим бит. Нөрбүт кэмигэр спорду пропагандалаан онтон хайа горнолыжнай били туох туох лыжный пробег оҥоробут. Хокочой хаҕын хокочой хаҕын диэн ити Эдьигээн быыһыгар баар Бүлүү бөһүөлэгэ. Где-то 200 километр хаҕантан. Туохтан Хокочойтон. Ону хайыһарнаатыы барарба. Ону хас километрий? 200 километр курдук. Элбэх эбит, а? Тону бөһүөлэктэргэ тохтуу-тохтуу өссө онно тохтооммут күрэхтэһэбит, хайыыбыт бөһүөлэгэ. Онтон Николай, онтон элбэх киһи билиэн баҕарар буолуо бу эдэр предпринимателлэр бааллар да. Сарсыарда туран баран эһиги өрүү тугу гынаҕытый? Привычка нууччалыы эттэххэ. Привычка диэн да. Хас күн аайы турдугут уонна туохтан күҥҥүт хааланарый? Ойон турдубут даҕаны сразу кофелыыбыт, кэргэмминээн кофелыы олорор былааннанабыт. Күннээҕи былааммытын онно олорон кэпсэтэҕит. Кэпсэтэбит, оны хорунабын чэн. Хоруннахпына эрэ астынам, хорумматахпына олох. Үлэ барбак күлүк дии. Сыыһа-халты туттуу бараалар. Олору ханна да биир өттүгэр барыахтаахпын, атын өттүгэр бараалабын. Онтуган биир хиттахым күннээҕи былааҥҥа. Тахын ол иһин үчүгэй хасыда былаан дибин, бастаан манна барам, онно маннык по порядку. Дьэһириҥ элбэх буолаа дии. Онно былааннарга кими кытта ханна көрсүөхтээх кимин онно бартын. Хасыда эрдэ ол кофе олорон былаан дибин. Ол былааннаабатахпына, былааннанар уопсайынан наада. Ол хасыда эрэ буолбакка уопсайынан вперед. Даже вперед на год Индии курдук дии. Так ол күннээҕи привычкаҥ эбэһээт хасырдааҥҥа булан бүгүн тугунабыный? До обеда тугунабын, после обеда тугунабын. Ана памятка курдук бу бу бар. Бу барда дии. Онно курдук туннабын. Онно по порядку оннук баран иһэбит. Наһаа үчүгэй Бу иһиттииттэн курдук хас күнээттэн былааннан Иннигин матаххына били тугу эрэ иһитиспэтэххинэ ыһыллан хаалар холобура тугу баҕарбыт баҕаҥ санааҥ хитэри туолбат иһин буоллаа дии. Оттон үлэҕэр хаамай эн тугу астынаҕыный? Бу бээн туоххар хамсана сылдьар дьыалаҕар. Астынаҕын диэн туохпун иһиттэхпинэ буолтам. Именно туруоруммут сыалбын иһиттэхпинэ хаамайтан тугун онно буолар. Онто шейде. Так, главное мантыкпын толордум, итиппин толордум. А так ол үлэҕин үлэлии дьаарын бартын маннык хитэри оҥорор тахана бэйэтэ дуоһуйуу бэйэтэ кэлэр. Дуоһуйуу бэйэтэ кэлэр диэн. Кэлэн иһэр, кэлэн бииртэн биир ок маннык буоллаҕа маннык эбит. Онтон өссө туохтааҥҥа өссө хайдых хайдан иһэр. Өссө онно ол били хиппит уровеньгиттэн өссө өрө тахсыаххын баҕараҕын ба. Оннук ба. Хадара ол урут туохтаабыт тугун туох курдук булаалар холобур. Өссө дальше барыахым. Өссө дальше барыахым бараана. Кинини кэлэр. Бу маҕаһыыммытыгар эргиллэн кэллибит Мантан билигин Билигин манна биир доҕорбутун ылабыт. Ото бу ити базаҕа баар кутталаах буотахта. Киһини куттааччы сетканы өҥө. Овчарка да. Немецкая овчарка. Овчарка олох киһини олох аҥар илиибин барын ытыран ылыах курдук көрөтүлээччи. Немецкая овчарка. Ол үчүгэй. Иккиэн үчүгэйдэр хамнаҕастар. Лайкатын дьабарыахпыт. Хайа, баттыгыт да? Дьэ табаарыспыт кэллэ. Доҕор диэн. Бу улахан биир Бу куһуйун булан аҕалар хааһы да? Аска икки хааһы били хойумуу барбыттарын булаттаан тутаттаабыта. Быыраах баран түспүттэр. Оны баттаамаахыта. Молодец. Таабыта инне гынан. Да, почти. Почти кэллибит. Так, айаннаатыбыт где-то 30 километр маннык айанныбыт. Маннык суолунан. Көрүө Техника эрэ сылдьар буолла. Маннык техника. Онно туохта атына аньыын сылдьаллар буолла да. Мин аатым Петров Алексей диэн. Бу дойду олохтооҕолоробут. Манна булту тэрийэбит. Дьон бултууругар манна условия оҥоробут. Охот хозяйство дьукайын. Хасыда кусин билиннэ. Көрдөххө, бу үрдүбүтүн уһумунан арый кытыынан уонча хаас ааста. Олорто түүнү буһаларан баран олор утуйдулар. Бу Дьукайа диэн эбэ манна урут элбэх ыал түөлбэлээн олорбут сирэ. Сэбиэскэй кэмҥэ манна эргиччи барыта маннык өтөх бу улахан эбэҕэ. Бу өттүгэр биир халаалаах уонна бу кэннибитигэр биир улахан халаата баар. Уонан тумус, бу тумус киирдэ. Бу биир салаата бу барда. Биир улахан күөлэ, биир күөлэ тиийэк. Ону таһынан өссө бэрэ күөллэрэ элбэхтэр кытыытыгар. Манна ол туох диэн сүрүннээн бултаары-алтаары эрэ диэн буолбакка сынньана кэлэргэ үчүгэй. Мин бэйэм оннук туохтаахпын. Айахпытыгар бултаатыбыт даҕаны просто сынньанарга. Хаах үгэммэн тыас туманнык хаама да сылдьар үчүгэй. Айылҕа абылаҥар ылларан киһи андыгар хоһоон дуу, ырыа дуу суруйуох курдук буолар. Ити араас сирдэргэ сылдьаммын айылҕаларын көрөбүн сылдьан холобур тропическай дойдуларга Австралия да буоллун, Средняя Азия да дойдулара буоллун, Африка да дойдулара буоллун киһи туохтуу да киэн сылдьыбат онно киэн хаампаххын Олору биһи бу бэспит быһыынан хаамар курдук буолбатах антах. Манна биһиэхэ олох свободно ханна баҕарар дойдубут буола. Билэрбит да бэрт буолуон сөп. Кинилэр көрдөхтөрүнэ эмиэ баҕар атын туохтаах буолуо. Так дойдубут барахан аны киэҥэ-куоҥа ити Бу центральнай улуустар холобура мин урут мин бэйэм дойдум Бүлүү бөлөх Бүлүү буолла Үөһээ Бүлүү. Ол диэки урут мин төрүт билбэт этим хайа хайа баарын. Онтон кэлин ити хайалаах сирдэргэ хака эрэ улахан аҥаара хайа буолла. Хайалаах дойду. Онно сылдьаммын көрөн Улахан сымара таастары көрө-көрөбүн сөҕөр этим. Онтон курба таастары, күлбэ таастары көрө-көрө ити чубукулуу сылдьааран, көрдөххө үрдээх интэриэһинэй миэстэлэр бааллар. Улахан туох таастарга тахсан Сылдьарга ама бу биир дойдубутугар маннык сирдэр бааллар дуо диэбит курдук. Бу биир кус кэллэ. Оп, барда. Биир кус баар. Сэббаҥҥа трофей. Хас сылы утуйа Коля, Коля, дьон манна үлэ бөҕө инньэ курдук. Коля. Хас буолла? 2 час буолла, обед буолла. Хаска дылы кустаат эрдэ? Беске дылы биир чыкымайаабыт. Бииридэ. Дима. Дима турда да? А, Дима не утуятар. Дима. Тур Оттон туйу тыйы. Дима. Дьон үлэ иһиде. Да. Тугунан барыйда. Тужил киирэн эрэллэр инди курдук. Биһи улаана позор баатык диэдик. Ну реши Хорошо. Жестко не ну. Аппанасан хаска другун. Сэрдата эрдэ тургу кыдьаа кытта киирэн таххыбытыми. Юча, хайдыгыт Биир баар аа. Мээме түүн мин биири хайбын. Ушел. Мин хайбын. Вот команда буллайды. Үйрен албытын инна. Эмиэ баар буллайды. Шеши. Бää туох сите, нелетная погода сите. Тыаллаах ардахтаах. Киирэн мин хайаатахпыт дьэ. Билгин оо сүйдэ ытыахпыт. Хадда погода. Погода үчүгэй. Күннээх, тыаллаах. Ыгырыш үйтэн лох. Жестко ханнан баршы лох. Хаан тутуйбатахпын. Хас час буолла кирдик? 2 час буолла. Уже 2 час буолбут Дима. Утуйатаан Апанас тугас тыгын. Билигин уоттар палаткаҥа дьоро кухня курдук. Газ ту плита бар. Газ туруоруллар. Астан көдөрөн дьэ. Көрөхпүт. Или мин астыыбын контент. Кэтэстилэр аялы подписчиктарым бархаттар. Мин эмиэ иһин курмааммын этэ. Дима астан көдөрөн. Нятен Дьэ билигин хортуоска астааһыҥҥа күрэхтэһиэхпит. Биири ылан бараммыт. Мин оҕо үчүгүйбүн. Чемпион хортуоска астааһыҥҥа. Да, Панас? А? Мин квадраттас тахпыта бэйэм була. Ахо. Качествотын эмиэ барабыттар. Барабыт. Дэ билин букаттан мин көрөпүт. Эн объявляйда Панас. Сара, барангыт да? Ага. Сара, и раз, два, три. Ол Алексей халыҥма дылгы О, красавчик. Мин манна делом бол. Надо на Олох. Не взяли это. Русский викинде. Ырытыркаттан күрэхтэһэр Диэбэр хаскыйда. Саяш титтер. Короче, мына чемпион бар. Ну билбэккэ бин киирин. Киирэн биир Киирин бирди. Аһыыр остуол бэлэм буолла. Илин тохпутун урукпут өссө. Кухнябытын тэрийдибит. Провизиябытын бартын кооперативы турдубут. Алааппыт туола аллайын диһин да. Шашлык буһарбылаата. Шашлык аһаа, шашлык буһарабыт. Билигин Бата хаһаан бараммыт өссө дурдаларбытын, мальчиктарбытын бэриэкириэхпит, муспут төһө улуутун көрүөхпүт, туох кустар кэлбиттэрин, туох көтөрдөр кэлбиттэрин киирэн көрөн бараммыт аадьы киирэн олорор кулаа Бүгүн онно куспут кэлэр ини диэн эрэнэбит кулаа. Айылҕаҕа главное туох бу Процесс диэххэ да, кэлэн сынньана, айылҕаны кытта алтыһа. Син биир ото бу биһи сахалар да туохпут буоллаа дии, айылҕа оҕолоро буоллахпыт дии. Ону эһигиттэн убайдартан ото туох үөрэх ыла-ылабыт син биир ото аһылҕаан иһиэхпитин наада буолла. Ол иһин улаханнык махтанабыт эһиэхэ. Маннык ото үчүгэй баҕайытык көрсөн, аһаан-сиэн оһуобай буолла айылҕаҕа. Сотору оҕолоргут улаатыахтара, батыһа да хаайыахтара. Оннук буолла. Есть будет куда ходить. Оннук. Киһи биирдэ хотя бы один выстрел не забываем. Биирдэ үчүгэйдик кэллэҕинэ ону үйэҥ тухары хаалаан ичээппит. Хотя бы оннук. Ол элбэҕи көрүҥҥэ этиллибэт. Онон баран удачный выстрел это красота, это радость жизни. Биир хаайы саайдыар дахын харахта хаалаан. Николай төһө өр маннык төһө элбэхтэ маннык кэлэ сылдьаҕыный? Бултуу, алтыы, айылҕаны талтыһа. Аатын сезон айы буолла. Хаас буоллаҕына эбэһэт күһүн хаас эбэһэт сезон кэмигэр. Ону хастыы күнү сылдьааччыный маннык? Урут ити Халымаҕа дьарбыт саҕана икки нэдиэлэ. Расчеттаан барабыт. Сезону хабан баран да? Ровно ол сезон кэмигэр сүүрбэ бэһис сүүрбэ алтыс көтөбүт. Онуска төннөн кэлэбит. Ну, били айаммытыгар иэн расчеттуубут бу. Антах тиийэн моторунан айанныыбыт, тиийиэхтээх элбитигэр дылы. Кэлэрбитигэр эмиэ биир оннук. Уска хааска, хааска эрийэрдэ бараҕын. Дьэр онно завод экстремальной техники туохтан да билигин чэй иһэ обзордан көрдөрүөхпүт. Чэ Дима, бэйэбит кэпсиэхпит дьэ. Хайа. Аха. Тэйэ түсэрэ. Чэ. Бэйэбит хайыахпыт Дима. Чэ, мин көрөйүммүн бүгүн оннуттан. Чэй иһэ бу Z техникалары көрүөххэ, кэпсиэххэ. Чэ, оттон көрүөхтэрин баҕараллар буолуо маннык техниканы. Анан кып-кыратык кылгастык кэпсиэххэ. Бу двигателлэрэ тугуй? Бу Z Marshall Pro диэн двигателэ ZZ биир аҕыстаах куптаах Мастаалара УАЗ Спайсер. Ити реката Land Cruiser диэтин да? Бу рулевой река Land Cruiser кэнэ. Вот. Онон бу үчүгэйдэн бу хаҥа тахсыбыт туох буолла Бу хаҥа туох уонна Кэмниэр багажниктан. Бу пикап диэн. Пикап дьэ. Именно туга биир преимуществота булбатла таһаҕас тиэнэргэ үчүгэйдин. Киирэн көрөхтөрө. Мен киирэн көрө. Бу манна холоро түөрт киһи спокойно олорор. Шубади. Бу түөрт киһи уже батыр маннык. Уонна иннигэр инне икки киһи. Иннигэр икки киһи. Алта киһи барар эбит. Тобуосана бу Мал тиэйэргэ. Мал тиэйэргэ, таһаҕас тиэнэргэ бу холоро ресурта УАЗовскай. Мастаалар тиэйэрим кытта УАЗ Спайсер. Простой. Улар олоро ремонтно пригодный буолла де. Именно тугар тыаҕа дьэркиһэҕэ булка дьэркиһэҕэ. Ыраах айаҥҥа сылдьарга ити бадарааннаах сирдэргэ сылдьарга бу көлүөтэ бу маннык кэтит алтуоннаах үрдүгэ тыһыынча күүс. Ону сөбаатыгын хабан биһибит. Хабыллар. Аны оттон бу Оттон бу бу тугунан үчүгэйдээх оттон бу Z. Бу Z командир диэн Z командир двигателя один НЗ балтараалаах мастаалара Gemini мастаалара Gelix Max маслардан киэнэ. Преимуществота именно бу ари тугунан объема ари кыра чэпчэки ыйааннаах киһи ханна баара суоҕа дьарыгар ырааҕа эмэргэ даҕаны холор биһи бу мантыкпытын Өймөкөөҥҥө соһон илдьэн онно балыктыы барарбыт ыарын туттабыт холобур. Бу Евролайнҥа атланаллар. Бу Мотомирга. Мотомирга бар дии. Закаһынан аҕалабыт. Сыаналара төһө курдук буолар? Сыаналара мөлүйүөн тахса бу. Простое мөлүйүөн курдукча. Аха. Онтон бу под заказ бу Маршал Про мөлүйүөн хэттэ үс курдук. Үшөйүтте. Нормально. Ол маннык дополнительный лебедка туруттар иккуһат, ол маннык кэнэрэ лебедкалаах. А так маннык өттүттэн көрдөххө, холобур, манан бу маасса араарардаах, кини биир тугас холобура бу техника обычно бу маннык маассатан араараадьыбыт холобур. Аккумулятор олордоҕуна автомат коробканы киһэн эспэххин буолаады. Аха. Бу маннык туохтардаах, холобура, USB ход, холобура, телефоҥҥа ииттэригэр или бу маннык прикуриватель. Бу улахан жымасын туох техника бүтэр эмиэ баар дии. Ааха, бу манна уллаҕына дополнительный эмиэ баар, принудительный бу маннык вентилятордаах холобура хайын итиигэ бу маны маны холбуубут. Бу манан уоттаах, дополнительный уот холбонор. Бу манна блокировка моста диэн бар. Э, барытын блокируйдаан биһэр да? Кэннээҕи муоһун блокируйдаан кэбис. Блокировкалаах ташия. Аха. Вот. Бу буоллаҕына лебедкатын киэн. Оттон бу бээтиэр барыта да? Чого бу дополнительно бу Да, да. Бэйэм оҕордум. А, еще бадоны и бади. Саурарга. Бу маннык специально бензин Канистраларга дииллэргэ аналлаах. Аны ону ветровой туруору хоһоп. Там дополнительно манна өссө хайык хоһоп. Ол оннук прицеп надо булан оҥоттору хоһоп, сорох хоһоп оннук. Чэ, бэлэмнэнни бүтте. Блин, чайдаан бараммыт дьэкэлэбит булла Мачыкпытын батын түһэрдибит. Уубут сайда, мууһа барда. Халлааммыт чуумпурда. Эбэбит дьэ бүгүн көрдөрүөхтээх. Дьэ мантан киэһэ дьон буолар. Май 15 күнэ ровно дьэ бүгүн эбэбит игин эстэн эрэр, онон кус биллиэхтээх. Осанан кэргэн поддержката төһө наада дии саныыгыный? Тон бизнеске да любой үлэҕэ бу буоллаҕа. Олоххо-дьаһахха кэргэн поддержката хаамай бастакы буолла өссө. Хаамай кини көстүбэт тыыл хаамай күүстээх поддержка кинини ол. Оннук буолаа дии. Кинитэ суох буоллахына, холобура мин семьябар холобура проблема суох буоллаҕына, оннук туох эмит туох суох буоллаҕына, дьарыктанарбар элбэх бириэмэм барар. Бириэмэни ыытарбын, ыытабын. Аны таһынан өссө кэргэним көмөлөһөр буоллаҕына, өссө төгүл. Урут бастаан саҕалааһыҥҥар почти диэҕэр утуйар кэлэрим буолла да? Оннук буолла. Урут түүннэри күнүстэри ыйдьаан буолла. Тон үүннээн ити төһөннөн кэннигэр тыылгар көмө баар оччонон хайдыын өссө күүрэр бар. Оннук ба. Мин биир хаамыы үчүдөһө билэн ааҕар кинигем, аахпыт кинигем «Старик и море» диэн Хемингуэй кинэ. Старик и море диэн да? Наһаа үчүгэй кэпсээннээх. Ол кэпсээнинэн аҥардас Нобелевский премияны ылбыта. Хемингуэй. Итиннэ көстөр били олох уонна туох тардыһыыта, олоххо тардыһыы. Кырдьаҕас оҕонньор ити Кубаҕа буолбут түгэн суруйар, онно ити хайдах бэйэтин балыктаан ииттинэрин айаҕын туһугар охсуһарын. Ол Кубаҕа дьамын ол кини дьиэтигэр сылдьыбытым. Ааҕан баран. Сол кэлин урут аахтаҕым дии. Онтон Куба били үлэдии бара сылдьаммын оруобуна ол туохха көрдөөммүн булан ыламмын ол Хемингуэй дьиэтигэр киирэн бу олорбут ол кэпсээн уһуруйбут туга иһин барыта турар. Кыра баҕайы хос икки хос онно ол бииригэр үлэлиир эбит бииригэр утуйар хоһо. Саха суруйааччыларыттан элбэх буолла Николай Якутскай Арҕаа уонна Илин диэн наһаа үчүгэй эмиэ романнаах. Саха киһитэ ити Румынияҕа границаҕа бэйэтин туһунан суруйар. Бэйэтэ хайдах онно хаалан аппыһыар байыаннай буоларын, онтон границаҕа үлэлээбитин, хайдах курдук ыарахаттар туораабытын иһин наһаа үчүгэйдик киһи хараҕын көстөн кэлэр, кэлэр курдук уруйар. То санан бу туохха бизнеска иһин биир били маннык санаарҕааһын диэн баар буолар дии холобура. Ону оннугу холобураан хайдах ааһаҕыный, кыайаҕыный холобура. Санаарҕааһын диэн Там били тугу эмит табыллыбатаҕына иһин диэн дуу или Оннук курдук аһа. Туом эмит табыллыбатаҕына, ол сана инник туох моменнар Оннукка оннукка тон уопсайынан маннык принциптаахпын бэйэм. Холобур, ханнык баҕарар балаһыанньаттан киһи любой балаһыанньаттан тахсар кыахтаах. Онно просто ыксаабакка, наҕылыйан, уоскуйан, иһин бараҥҥын дьэ толкуйдаан, тобулан оннук балаһыанньаттан. Холобур, ити урут хоту сыдьааран перевозканан дьарыктанан хаҕана биирдэ массыынам умайа хаалбыта. Таһаҕастаах массыына. Полностью баран иһэр эмит иһиттэн теплым туох буолла. Ону иһиттэн умайан тахсан, ону хайдах буолуобут иккиэ бүтэрэ хуопарбына түүн тохтооммут дьонно будкабыттын арааран дьэ хайдах балаһыанньаттан тахсыбытын балаһыанньаттан тахсыбыппыт тэҥҥэ барыта орох табаарбытын быыһаабыппыт онно дьэ оннук түгэннэр элбэхтэр Эмиэ улахан охсуу буолбута да охсуута өссө туох просто балаһыанньаттан хайдах тахсарга минимальными потерями тахсарга уонна били тоҕусана киһи любой балаһыанньаттан тахсар кыахтаах просто сөпкө толкуйдаан ыксаабакка эрэ быһаарыныахха наада Холоро айаннаан иһэммит кыһын тымныыга олохтубус тымныыга 60 тахса градус ити Тополина ааһан баран биирдэ массыынабыт хам тутааспыт КамАЗ эмиэ прицеп КамАЗ оннук балаһыанньаҕа массыынабыт ону оччолорго оҕону сылларга массыына ыһырыыта олох суткаҕа биир икки массыына ааһар буолла хайдах массыынабыт умуллаан тыбыс тымныы таһырдьа Оннукка ыксаабакка эрэ этэ бу былаһынньаттан тахсары тобулуоххуна били уолуйдаххына эн киһи ыксаатаҕына төттөрүтүн балаһыанньаҕыттан тахсыбаккын. Ол иһин балаһыанньаны сөпкө толкуйдаан тобулуох тахсар уолу тобулуохха наада. Аата торпут Ол түстүлэр. Ити кырбууга түстүлэр. Били баарын онно биир киһи олору олору этэр диэн диэбит сирбитигэр. Бастакы хаамы өлөрбүт хаччыгынан тугу ылыммыккыный? Бэйэбит личный диэ. Олох бэйэм туттарбар дуу или та мин сүрүннээн бастакы дьарыктанар кэмнэрбэр олох били оҥорбо хаччым отун обурукка ыытан иһэр. Улаатыннара сатаан. Кэлин кэлин кэлиэҕэ диэммин уже эрэнэр этим. Бэйэбэр да эрэнэр этим. бэйэм туохпар бу улаатыннардахпына билиҥҥэттэн ыһан тоҕон бардахпына туохтуу диэммин били оборотум кичаалар ба. Туохуттаан көрөн эмиэ барыта расчет буолар, математический эмиэ расчет буолла дии. Холобур бачча хумунуктахпына төһөнү ыларбын примерно билэҕин ба. Ол иһин улаханнык тратить гыннахха. Оннук товар ыллаххына даан олу бырааһынньык курдук буолар дии бэйэтэ. Кэллэҕинэ наһаа үчүгэй Онтукун барыта үчүгэй тэҥҥэ кэллэҕинэ аны итиннэ эмиэ ардыгар алдьаныылаах иҥкээһэниилээх буолар. Этэҥҥэ шыбаат кэллэҕинэ эмиэ киһи хадаар бээтиэр бырааһынньык. Туох буоллаҕына так барыта үчүгэйдик ханаа курдук буоллаҕына Үчүгэй буо. Онтон чэ ол личный бэбэр бастаан тоҕо сыллаахха крузак ылмытым. Онно Дьокуускайга аҕыйах этэ. Аҕыйах крузак баар этэ. Олортон биирдэстэр миэн этэ. Аҕа крузак. Ровно ол улан кэлээппин кытары доллар оччолорго доллар 5 соковый этэ курса. Онтон ылан кэлээппин кытта аҕыйах хонугунан үүрбэҕэс буолбут. Инньэ гынаммын хата бу туохтаатым диэн уһун туһанным диэммин хайаатым. Ума конечно, но эбигэр ол сорох туохтарбыт умайдахтара дии. Оччолорго холоро доллары иһин мунньубаххам буоллаа дии. Просто ол массыынабын илдьэммин долларга уларытан массыына ылына тоже сөптөөх оборот баар да массыына наада диэммин Оттон осанан доҕордуһуу өттүгэр кириэххэ да. Осанан төһө хайыырый маннык влияйдыырый доҕордоһуу? Доҕордоһуу бизнеске диye. Бизнеске товарыстар баллара товарыс бары хаһан баара үчүгэй Мин доҕотторум элбэхтэр. Хаһан баҕарар любой кэмҥэ кэлэн көмөлөһөр доҕотторум элбэх буолахтара дии. Уонна кинилэргэ эрэнэбин даҕаны. Ону любой балаһыанньаҕа холобур биһи түмсэбит, көрсөбүт. Бу тиийдэхпитинэ дьэ бу байанай бэлэҕэ диэн бачча хаас көссө көрсөбүт уонна күһүн көрсөбүт. Онно дьэ кустарбытын, хаастарбытын буһараммыт рестораҥҥа илдьэммит буһаттарабыт. Онно онно олороммут уолаттары кытта көрсөн били хайдах бултаабыппытын көрдөөх туохтарбытын дьонно күлэн-салан кэпсэтэн Онно били доҕотторгун кытта эмиэ көссөргөр часто көссүбэккин онно ол көссөргөр дьэ омуннаах төлөннөөх кэпсэтиилэр иһин онно буол били урут оҕо ааскын оҕо ааскар түһэн хаалаҕын бииргэ үөрэммит уолаттары ити биир кэмҥэ студеннаабыт иһин уолаттарым буоллаҕа дии ол иһин урукку Бэччэ отучча сыл анараа өттүгэр билсибит уолаттарым. Ону олор эмиэ бизнесменнэр. Ох, бизнесменнэр буотах. Бизнесменнэр эмиэ бааллар, ол ман үксэ атын сфераҕа үлэлиир дьоннор. Директор холобура туох хаачыстыбатынан Мен маннык диэн директор диэн буолбатах, руководитель диэн. Руководитель диэн буолар. Руководитель холобур. Та мин хаамай биир тугум тутуһар тугум үлэһиттэрбин кытары үчүгэй сыһыаны тутаан. Киһилии сыһыан, киһилии туох уоннаттан өйдөөбөт түгэннэригэр өйдөтөн биэрээһин. Арааһынай сфераҕа үлэлии дьоннор кэлэллэр. Олор сорохтор өйдөөбөттөрүн бу. Оннукка быһааран өйдөтөн биэриэххэ наада. Өйдөөбөт өттүн онтон. Онтон сыһыан диэн үлэһиппин кытары холор хаһан баар истиҥник тэҥҥэ ол тэҥҥэ сыһыаннаһа. Ханнык эмэ онтон музыкальный инструмеҥҥа оонньуугун да? То музыкальный инструмеҥҥа урут Бүлүүгэ педучилище үөннээн дьаран вокальный ансамбллаах эбит бэйэбиттэр эмиппит уолаттар. Онно ким диэн «Желтоглазая ночь» диэн ырыабытынан бэйэбитин оннук бастаан ол ырыаны ыллаабыппытыгар оннук аат иҥэрбиттэрэ. Ааппыт да буолта бастаан. Онтон хаҕалаан мин охсор тэбэн инструмеҥҥа барабаҥҥа олорбут. Ол кэнниттэн ол. Ол гитараҕа иҥ кыратык оонньуур этибит, студенна сылдьаран. Та үрүннээн гитара оонньуурбут диэн студенна сылдьаран били аччыктыыры иһэн бахпала. Аны гитара үгэн ман кыргыттар хосторугар ыллаабыт буолан диэн айыы бараппа үксэ. Торукпут оннук. А так основной хаамайтан сөбүлээн оонньуурум хомус. Хомуска хас хас да төгүллээх Россияҕа союзный студенческий фестиваллар буолаллар этэ. Ону хас да түөттэ лауреат буолбуппут. Биирдэ туохха бараммыт Саранск куоракка союзный фестиваль студентов диэҥҥэ фольклорный фольклорга. Иккиспит Пермь куоракка буолбута, онно эмиэ лауреат буолбут. Уонна үһүспүт Санкт-Петербурга. Онно эмиэ лауреат буоламмыт. ИГУ бэйэбит бу фольклорнай хамаандабыт тигэр улахан маннык туох биэрбиттэрэ. Бэлэх факультеппытыгар кэлэммит бэлэхтээбиппит. Билигин да турар буолуохтаах. Сахалаатыгар. Хомуска оонньуурбун сөбүлүүбүн. Ити омук ирдэригэр бардым даҕаны наар илдьэ сылдьабын. Онно постоянно онно балкоҥҥа таҕыстахпына киэһэ сырда оонньуубун уонна оттон били уолбун үөрэтэ сатыыбын. Кини билим иин көрөн үтүктэр. Үтүктэн ону оонньуу сатыыр. Аны тоҕо иннэ оонньуугун диэтэҕинэ ити бэйэтэ уоскутар уонна. Итиннэ талыахха наада тугун. Хомус тугун холобура үлүбээй буолбакка именно бэйэҕэ тэптибэр хомуһу улахан оонньоотохпуна ханна эрэ бэйэҕин бэйэтэ уоскутар. Ол ханна эрэ туох түгэннэргэ оонньоотохпуна олох бэйэм уоскуйабын. Ыраастанабын диэбит курдук. Табараммыт чэйдээн кэлиэххэ да? Сарданан таһсырда буолуо да күнүс уже буолла дии. Сардаҥа дылы олорбуппут. Быддыбытыгар хата иһин ыталаатыбыт үчүгэйдик. Билигин это ас астыы, чэй иһэ-иһэ ас астыам. Оо, үчүгүйүн. Чэ, короче, билигин макарон астаан көрдөрүм. Икки макароннаахпыт. Лук, моркуоп, томатный паста, уонна обычный тушенкалар. Все, бу эмиэ тушенка. Уонна арыы. Все, все. Бүтэ. Арыы кутааһыт. Наһаа баҕарыы куттум атаак чиэһинэн эттэххэ. Тоҕо диэтэр арба тушенкам арыылаах этэ дии. Ол иһин кырдык хайыыбыт. Почти что хохнут. Баара баарынан көдөрөм булай. Баара баарынан. Бастаан лучше тушенкаларбын бырҕаттым онно мантыкайдарбын дожарим. Анра буланы уу торгуйа турар, ылыйа турар, бардуу турар. Манна сразу кутаайыкка. Ничего страшного. Дьиҥэ арыыны сылытан иһин бараммын кутааччыбына. По идее. Ну, бүгүн арыйаатын хоостук. Мушна бытта. Айылҕа чэй иһэ аһыы-аһыы, ас астыы-астыы. Шубай. Роска сынньанан олох. Айылҕаҕа кэллим даҕаны олох күнү быһа да утуйуохпун сөп диэбит курдук. Пуҥ олох арахсаалабын. Туох уонна сибээс син суох буоллаа дии. Сибээстээх сиргэ олох куоракка таҕыстым даҕаны биэстии иннэр чаас утуйа сылдьабын. Вообще олох утуйбаппын хатаан. Манна кэллэхпинэ олох туора тыатаа курдук утуйабын. Оргуйа турууга майкароммутун Да. Сразу клюет. Сразу ли? Көрүн эрэ бу. Макароны хайдах булуохтаан. Бу маннык булуохтаах, хааһы курдук булуохтаах. Мен хороҕор халҕаачым хуо, балаһынньаттан көрөбүн. Хэптэ. Аны бу баларбытын баран лац-лац гыннара эбит. Маны бу тохтотон биспэккин букуйаргын. Икки мүнүүтүнэн өссө биир да хайым, били сыстан хаалар дибээтир. Бытарытан биэрэн. О, аннык. Наша. Бу маны билин хатыр кутуохпут анара. Баш бамби гына яхпыт манан. Ба кыратык сыһыым буола дьиҥинэн мин лугу уонна моркову сразу хайааччыбын, жарылааччыбын. Да жары гынан баран дьэ биирдэ үрдүгэр тушенка индиэби курдук эт. Дьэ ол маннык да бара полевой условия аллай. Бу круговыми движениями бу. Көрүҥ бу. Бу. Майонез эмэ кыратык эбэн бирэҕин. Маннык туох да куһаҕана суох. Вера. Круговые движения. Бу. Дьэ, кэллэ батта, кини батта. Дьэ. Эһэкээним Сүрүн иччилэрэ Өргүн халкыннары көмүскүү харыстыы Эһэм үөркүт куораттан табаарыстарбыт оҕолорбут кэлэннэр Байанайга тиксээри үөрэн көтө олороллор. Сүө хараххынан көр. Байанай эһэккэ кыыгыныыр кынаттаахыттан лаахтаах тумустаахыттан кырай халлааҥыттан кыратан аҕалар уолаттар иннэ күндүлээ Күлүмүрдүү кынаттааххыттан, эриэн түөстээххиттэн көрдөрөрүҥ буолла улахан дьоллонуу этибит. Үөркөй, таһыы. Оҕолор үөрэн-көтөн бараннар хасын иэлииллэр. Бар дьоҥҥо кэпсии сылдьыахтара үчүгэй хараххынан көр, илиин күлүүһүн көрдөөр. Үчүгэйдик биирдэ тотаһыыр гына өлүүлээн ыыт. Өссө да аһыахпыт, өссө да үөрүөхпүт-көтүөхпүт. Үтүө дьоннорго үчүгэй хараххынан көрүс, үөр-көт, күлүм кын, чаҕыл кын, алгыс баһа сыаланныы, үөрүтүк өлүүлээх уолаттар. Хастар, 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 хастар. Хастар, хастар. Саны, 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 саны. Берлер, бля, берлер, берлер. Тылар, тылар. Бэлэмнэн, бэлэмнэн. Көбөтөр. А? Көбөтөр. Эргиэхтэрэ, эргиэхтэрэ. Туох эмэ сыһыахха А? Туох эмэ сыһыахха. Кэл Татар. Иһэллэр, иһэллэр, иһэллэр. Бэлэмнэр. Кэл, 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 кэл. Киэн иһэллэр. Ииттэринэн турар дьэ. Оо, блядь, курдук. Эргийдилэр, эргийдилэр. Бэлэмнэр. Быт, быт, быт. Ээ, ох, бардылар дии. Кэлэллэр, кэлэллэр, Коля. Кэлиэхтэрэ. Умуллар Эргийэ атыллар дии. Дима. А? Умуллар. А? Умуллар. Эргийэ атыллар. Хамнааман наһаа. Иһэллэр, иһэллэр, иһэллэр. Бэлэмнэнээр, Коля. Аха. Этэ, ыт диэн. Бэлэмнэн. Ыпырааттар. Түһэр гыннылар, түһэр гыннылар. Кэлиэхтэрэ, кэлиэхтэрэ, кэтэс. Хамнааман наһаа. Дьэ, ыттым. Сай, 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 сай. Бар, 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 красавчик! Красавчик! Е! Зверь! Али! Али! Красавчик! Байанай берді, а? Бәкке берді оттола. Бля, мен алтын. Өссө. Патроным бар десе, оға. Бүтэ алып тур. Бүтэ. Бүтэ алла. Мен оны эмне тоқтаудақ бұлдан. Да, спорга мен қоттырдым. Тоққа. Спорга мен қоттырдым. Мин да. Ага. Тоққа. Спор, спор. Спорды сыпыти, иллера күн, түүн. Şimdi gidelim de. Allah. Көрөр бу. А? Ой бытта. Военный күндүләтән көрбөхөн доо. 10 километр хамын келдим. Ол иһин көрдү бағала. Хасыр даттан. Да, Дима, А? жестко всегда күнде. Сааны лыхы дейтінде. Дигәр тәкәй бүтүн ыла келдек бит бу. Жас. Ол еллер сүгүри. Кали ханады ота. Да? Тен Кирен тиякка ол еллер ди. болмен деп сағыр керек. Биһәкәй бүтүн ыла келдек бит дигән. Деләр деп. Деле деле. Жабаран жомбутун юрдекка. Баянайда күндүләтәна. Aha. Аа. Хәттелер. Шүй бадык келен. Эрген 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 баран чугайстыктан. Улуут бардын. Орону бардын улуу Харакка түт патронна такып ол. Коля хайда. Хамнан нерелер бу халахты. Коля хайда. Бекке. Бекке хайда. Этебин де бардым да аны. Өтем это хаб хабам була. Мен 10 километр хамын кырбетакпын бу халахты. Баянай көрө. А так, бирин де көтөн эрелер. Байга термосун белектери. Крутой термос. Эр туда японской. Бу крутой японской ыныргор тутар термос. Аны мана ехе белектери. Маны көрдөкүнө миин ханырына. Ехе улахан күстәх мактал. Наха шүй тух. Крутой, крутой белахтай. Шей шей термос. Красавчик, ну. Билер это это термин. Bu японский термос. Японский ха. Өссө крутой термос. Манна көрдүм эти. Ари барысты термос требит. Бу шей, арба, онна объем улахан. Элбетте. Бана бу капаган наха күскө ана кайыкны. Фюрерге дәфа алач. Оны бәки хит болар. Ha, şöyle Бәта ахир да хит болар. Японистар ден японистар бу. Крутой белахин бар. Şu kadar hijja. Кала я. Баран шайде када. Дьэ, то. Сирбитиге бу Анатолий дойдутугар хыджан хынньанан, бултаан, алтаан, кустаан, хаастаан Оннук. бараммыттыбыт. Дойдубутугар куораппытыгар дьоллоох Дьокуускайга төннөн эрэбит. Тан аныгыскы сырыыга отон кэлиэхпит Оннук кэлэн. Кэлэн баа булла дии. Бу дойду иччилэрэ эйигин сөбүлээтилэр быһыылаах. Киирээкин кытта уунан биэрдилэр бу хааскын. Алох. Хоруйан тардан ылла быһыылаах өссө. Иннэ дии санаатым. Көстөр баайта кидии кутэ дигинэн дьэ. курдук. Онон уолаттарга махтаныаххайыҥ. Уонна сирбитигэр уоппутугар махтаныаххайыҥ. Наһаа үчүгэй буолла. Оннуттан билигин оттон дальше куораппытыгар ону бардыбыт. Чати курдук. Кэлэн сынньаммыккытыгар. Эйиэхэ эмиэ күүстээх махтал. Наһаа үчүгэй сынньанныбыт. Утуйан, сынньанан, куораттан сынньанан наһаа үчүгдүк шөбө сынньалаҥ ааста уонна бүтэһигэр көрдүүппэт да олох. Үөрүүлээх момены. Ити момент бабарда. Момент буолла. Ити аҥардас ити туоҕуҥ оруоннубутун төттөрү киирбитиҥ кып-кыра бириэмэҕэ киирээт хааһытан тахсааһын диэн ити мин интэриэһинэй. Аны буолбатах ити. Оннук. Уонна то уолаттарга эмиэ күүстээх махталбын, убайга эмиэ күүстээх махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Наһаа сүрдэ сынньанан, ол еще баат босхо бааты хаддара сылдьан киһи үөрэр. Манна сынньанар. Ол санаан ис киһи туругун алдьархай хайыыр. Сынньатар. Ол иһэттэн өссө өссө да интервью биэрэр буолу да? Куракка. Кэллэхпитинэ антап тиийэн куракка хайыахпыт. Чэ, давайте шубать. Чэбиһи манан бүтүүт уонна Николай этэрин курдук туохтан да чаҕыйбакка, туохтан да толлубакка, иннибит диэки хардыылаан баран иһиэххэ наада. Маннык курдук убайдар баар буоланнар, биһиги эдэр көлүөнэ холобур оҥостон инники хардыыларбытыгар кынаттанабыт. Эдэр ыччат, үүнэн иһэр көлүөнэ, үүнүөххэ, сайдыахха, иннибит хоту хотойдуу көтөн тахсыахха. Алгыстыылары туһаны кылыкы сүүс сүүс сүбэни суолдьуттан остоққа ийэ айылҕалыын алта талтыһыққа чөл чөл олоҕу үрдүктүк тутуохха эдэр оҕо алгыһа эдэр оҕо алгыһа эдэр оҕо алгыһа эдэр оҕо алгыһа Үүнэ сайда туруохха сахабыт бар дьоно сирдикка тардыһа.